اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام. شکر الحمد للہ، شکر الحمد للہ، اور ایک بار پھر شکر الحمد للہ. اللہ کا جتنا شکر ادا کیا جائے اتنا کم ہے کہ میرے رب تعالیٰ نے ہمارے دل کو ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے نور سے منور کیا. سب سے پہلے اللہ کا شکر، پھر اس کے بعد اپنی ماں کا شکر، اور ہم سب اپنی ماؤں کا جتنا شکر ادا کریں اتنا کم کہ جنہوں نے ہمارے دل کو یہ نور دیا. آپ کو پتہ ہے یہ جو ویسے تو میں نے پوئٹری ہیں کچھ الفاظ وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، لیکن چند ایک باتیں جو میں نے ضرور کرنی ہیں آپ لوگوں سے، وہ یہ کہ اکثر لوگ یہ پوچھتے ہیں ہم سے کہ یہ غدیر کون سی عید ہے. آپ لوگوں سے بھی پوچھتے ہوں گے کہ یہ غدیر کون سی عید ہے. تو میں ان سے یہ کہتی ہوں کہ جب ظاہر ہے اپنے بزرگوں سے ہی سنا ہے کہ جس وقت 30 روزے مکمل ہوتے ہیں تو عید الفطر آتی ہے، اور جب قربانی اپنے کمال کو پہنچ جاتی ہے تو عید الاضحیٰ آتی ہے، اور جب اللہ کی طرف سے حکم آ جائے اور دین مکمل ہو جائے تو عید غدیر آتی ہے. تو دین مکمل ہونا کس قدر بڑی عید ہے اس کا اندازہ شاید یہ مومنین ہی لگا سکتے ہیں جن کے پاس یہ اتنی بڑی نعمت عظمیٰ، اتنی بڑی عید اکبر ہے. اور اگین جیسا کہ میں نے کہا کہ جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے. تو پوچھا یہ جاتا ہے کہ غدیر ہے کیا، تو کچھ اشعار سے کہ غدیر مرکز صدق و صفا کو کہتے ہیں، غدیر مرکز صدق و صفا کو کہتے ہیں، غدیر مملکت مرتضیٰ کو کہتے ہیں، غدیر منزل اہل وفا کو کہتے ہیں، غدیر عید رسول خدا کو کہتے ہیں. اور بہار قلب کا قصہ تمام ہو جائے، یہ دن نہ ہو تو تبسم حرام ہو جائے. تو جن جن کے چہروں پر یہ تبسم ہے اس کے لیے بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. یہ جو عشق علی ہے نا، جو امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا عشق ہے، اس عشق کی وجہ سے ہماری زندگیوں کے اندر معجزات ہوتے ہیں. جتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں آپ لوگوں سے یہ سوال بھی کرنا چاہوں گی، پوچھنا بھی چاہوں گی، اور کچھ شیئر بھی کرنا چاہوں گی کہ ہر انسان کی زندگی میں اس نام کو لے کر ولایت علی ابن ابی طالب اور عشق امام علی ابن ابی طالب کو لے کر معجزات ہوتے ہیں، بے شمار ہوتے ہیں. میں یہاں پر ینگ بچیاں بھی ہیں اور بہت سی میری بہنیں پیاری پیاری خوبصورت غدیری بہنیں موجود ہیں. ویری کوئکلی آئی ایم گوئنگ ٹو شیئر مائی اسٹوری. جو بہت تھوڑا وقت میرا تعلق میڈیا سے رہا ہوا ہے. I have been into the limelight, I have been into the media industry, جس میں جانے کے لیے لوگ ترستے ہیں اور لگتا ہے کہ چمک دمک جو ہوتی ہے وہ بہت اٹریکٹ کرتی ہے، اور میں بھی اس کا حصہ تھی. اور there was this time when I used to sit in the media, the way all the media celebrities sit and all that. And عشق میری ماں نے اپنے گھٹی میں پلایا تھا. تو یہ جو عشق علی کی حیا ہوتی ہے نا، یہ آہستہ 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 آپ کے دل کو بدلنا شروع کر دیتی ہے. مجھے یاد ہے کہ ایک وقت تھا کہ جب میں میڈیا کے اوپر بیٹھ کے ہوسٹنگ کیا کرتی تھی، ایکٹنگ کیا کرتی تھی، ماڈلنگ کیا کرتی تھی، تو سوچتی تھی کہ میں تو علی کی ماننے والی ہوں. I am the lover of Imam Ali ibn Abi Talib. How can I sit here with these sleeveless dresses without the dupatta or hijab? Because the love of Imam Ali brings a lot of questions. Your inside makes you question so much over and over again. So I used to ask this to myself, I am Ali Wali, and how am I sitting? What am I doing? I'm acting, I'm hosting,
I'm like, doing all what modeling. What am I going to say to Maula Ali? If he comes to me, he asks me, what are you doing? What am I going to say? And then, one time, I was hosting these shows for Muharram. And I'll just tell you, when my journey began, I used to ask this question. I remember there was this time when I would be on this stage. What am I doing? This love for Imam Ali starts to, ایک ہلچل مچا دیتا ہے آپ کے اندر. اور وہ ہلچل مچی میرے اندر. میں کہتی تھی میں کیسے کہتی ہوں یا علی, how can I say یا علی if I just don't do things what my Imam says. میں مولا کو تو مانتی ہوں بٹ میں مولا کی تو نہیں مان رہی. So is it okay? Isn't it hypocrisy? یہ تو منافقت ہے, اور منافق تو ہم میں ایکسیپٹ ہی نہیں ہے, ایکسیپٹ ہی نہیں کر سکتے. So this is how it started. اب معجزہ بتانے لگی ہوں کہ جب آپ کے اندر عشق امام علی اور ولایت امام علی جب آ جاتی ہے نا, تو پھر that's the time when our expression is Urdu, that's why میں آ جاتی ہوں, but I understand, yeah. So when the love for Imam Ali is inside your hearts, that's when I took a decision. I was doing a live transmission, and while doing the live transmission for Muharram, I just announced from today onwards, I'm not taking off my hijab. And from that day, I don't know, my Bibi gave me this courage and strength, and that's what happened. And I tell you the miracle now. When they call you towards them, and what they give you is just unbelievable. I remember the time when I used to be on stage and would call worldly people to perform. And then my Maula Hussain did such karam on me that he called me in his darbar, and then he told me to just praise me now. And I was invited in one of those halls that I'm sure you know, that Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam hall, in Imam Hussein's zari around that. So I stood there, and you won't believe, I'm sure you must have heard about Agha Panahian. I'm a big fan, right? I had the privilege to speak in front of him, to speak in front of my Imam and his Zari. And this is how they change your naseeb. This is how they change everything. But the most important thing, what happens is when you change your amal. And the most important thing and the most amazing example that we have is Janab-e-Hur. Janab-e-Hur, Muqaddar was changed, everything was changed, his luck was changed, his destiny was changed. How? When he changed his amal. He had to walk from Yazidi Khayma to Hussaini Khayma. And this is the miracle. And when Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam calls you, come towards me, there are difficulties, remember that. But when you stay on the right path, steadfast you are, then things are absolutely fine. So, as I was telling you, Ishq-e Imam Ali changes everything. Ishq-e Imam Ali changed my Muqaddar, my everything, alhamdulillah. I was having or living a failed relationship when I was in the media. God took that away from me. And then he gave me a moment
when I came to this path, he gave me a moment. And he blessed me with so much that I can't tell you. Ishq Rasool Khuda sallallahu alaihi wa sallam. Ma salli ala. जब दिलों में इश्क रसूल खुदा रहमतुल लिल आलमीन आता है तो आप रहमत का बायस बन जाते हैं. जब इश्क जनाब इमाम अली इब्न अबी तालिब आता है आप शुजा हो जाते हैं. जब इश्क जनाब सैयदतुन निसाइल आलमीन आपके दिल में आता है तो आप में हया आ जाती है. इश्क जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम आपको सखी कर जाता है. इश्क इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आपको कुर्बानी देना सिखाता है. इश्क इमाम सज्जाद आपको सजदों में वो करार देता है, वो खुशी देता है कि आप खुद बाकमाल, आप सोचते हैं कि ये क्या कमाल है. ये वो हस्तियां हैं. जब आपको इश्क जनाब इमाम रज़ा हो जाता है तो आपको राज़ी बर रज़ा इलाही होना आ जाता है. जब आप जनाब अली नकी, जनाब हसन अस्करी, जनाब मोहम्मद तकी से इश्क करने लगते हैं तो आपको इंतज़ार का मज़ा आना शुरू हो जाता है. और जब आपको इश्क इमाम हुज्जत हो जाता है तो फिर आपके घर में अदल और इंसाफ आ जाता है. आखिर में बस टुवर्ड्स दी एंड, आखिर में बस एक दुआ आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी कि ए मालिक, मालिक अश्तर, ए रब्बे दो जहान, मालिक अश्तर की तरह हमें अपनी सोचों का मालिक कर दे. ए मालिक जनाब मुख्तार सकफ़ी की तरह हमें अपने नफ्स पर इख्तियार दे दे. ए मालिक हमें जनाब हुर की तरह इस दुनिया की ख्वाहिशात से आज़ाद कर दे. और आखिर में जनाब मैसम तम्मार का ज़िक्र किया मेरी बहन ने, तो जनाब मैसम तम्मार की तरह ऐसी ज़बां दे दे कि वो ज़बां हमारे लिए इस दुनिया में भी आसानी और आखिरत में भी आसानी का बायस बने. अब क्योंकि ज़िक्र ज़बां आ गया है तो ज़बां से कुछ अशार जो आप लोगों के लिए संभाल के रखे हुए थे कि ये ज़बां काट दो, जिस्म जाँ काट दो. ये जनाब मैसम तम्मार का ये अकीदा है कि ये ज़बां काट दो, जिस्म जाँ काट दो, मिद्दत मुर्तज़ा की सज़ा दो मुझे. हम पाकिस्तान में होते हैं, मुझे बड़ी सज़ा मिली है अली अली करने पे, इसलिए इधर आ गई हूँ. ये ज़बां काट दो, जिस्म जाँ काट दो, मिद्दत मुर्तज़ा की सज़ा दो मुझे. ज़िक्र शाह नजफ़ से रुकूंगा नहीं, चाहे 100 बार सूली चढ़ा दो मुझे. टुकड़े टुकड़े करो मेरा सारा बदन, आग रोशन करो और जला दो मुझे. और जब मेरे जिस्म की राख बन जाए ना, जब मेरे जिस्म की राख बन जाए ना, जाहिलो फिर हवा में उड़ा दो मुझे. 1-2 दिन नहीं, सुबह महशर तलक, जिस तरफ जिस जगह ये हवा जाएगी, ये अली के मवालियों का वादा रहा. या अली की सदा आएगी. नाराए हैदरी, नाराए हैदरी. LYZ TV.